Okwawari akwawali nyane dofo yire de ne betena afia. Awurade akro mu yafundie ibi yeba. Kama pa se ni dia ba fie. Ya dawo ya sori no nsia. Mirisi miura. Abo mpa ya abre me na mate manifest ene ma minundum kane ano. Se me nso so kane ano so na me mbra sisi ya. Obayi fa chire 6 o'clock na up to 3 days ni yehunu oba no. Ano yedi ehun komo kakra de na akwa kosie. Ye be koni asa akobo so ahwese. Emu aye pa aba ana stila bibi da so koswa na yehunu ni nyina yehunu ba bi ye de asem no e be fa panyin pampa chomo akwa aba. Afanigasi emejoso. Bibi aboko de. Oba de adaro ma boko. Ya de Awurade ase. Odofi na daso. Bachan ono. Enene de bi afi na obi tie ye bo wonjirimu kakra bi. Yo pani me dase ene akonya wo de amame. Oba de nhia pa no nyam kase. Se de mo nso mo humi mo bo na makai me se de. Me information entudwa. E bachan friend Mr. Vimboache. Mete krono mbuachi. Mere ne Alisa Samoa yekwa busuan akoye ne ho ade na enaga kra na oba de edom yeyi eba ana wo fa no ho fa no ba somdwem nti wo fro maame wa ba be trafi ade nyina boko na ewiase de obi timi toka amro kra ema bibia timisi nti hu de akoba ekoye se edru ba bi no na opia otimika so okwa aba obeba no na bia okona busuan ho ntimi ne busuan nyina ehia edi ho nkomo se ase enoma bi nhada nko onu wo fie no akra wo se wo ba sisi wo no na busuan fo ba no ma biem aha bi wasa nti mini busuan nyina ehia ana mede to manim no mo yomadwen se obapa ka se okọ ni kruma ba oba kiede ne befa bibia wase yede baba mi ntuetua wase ma mi musa yie ya na okofi se de ni reason to agya ni kunu agotena busuan fie epacho na me ka se yemfa ne nko hospital ma doctor improve se bia bibi se na ekoso but owie ye no nso awo mu nsensem bia ba wasesa nya sa na otie kra first o ye raba kama na de nyina esisu kama hunu se raba nie but awo na chi no enoma asesa kra ase ne noma bi wo ha insurance su sa ba mentimi mfa ne nko hospital ni nti mentimi kan si su se bia problem si anasisi ba jo se ya woko na akofa na firi ni mama ne nsem bi ne se ya o mese ko du be no de bae ba jo ko edu ni de ya na obobi but ne boni nyina akoye ase ensisi so sa enye ko edu papa bia ase eye kwadu a obetimi akasa me ne be ma ofie ebia be ma na oye made si anase senti na maba but ubusa na kra kwadu no utimi se en bia emfa awade emfa fie emfa bibia but en bia utimi se mani nsa Ghana fo nyine tie okodu ba akwa wate ne se mbese utimi ka bibi se okọ ne maame ho mekofa na ba no wose meye ma asem diwaba mekofa na ba no wose meteatea ne diwaba mekofa na ba no mekoye ne waka kire abusuan nyina ne se timi ya no ntimi ntena biom ebi amekọ akrasi nsu asan ofie nti na maba yen ye betime hunu se ne bibi se na na ha na wo no wama ne problem bi no okoye wotimi ka bibi wosi bibi so kire bokọ a abusuan ka de omse de nti no so waba epacho na asem ni nyina ne se onse oba bi adode ba nti owo foforo sa no ye ware ye no na awade no na ba nyamma nti ye bre ya ko se oba de hye ne ho ni munyam nti owo ya hu akwala no sa na ni gie mroso no ma wodo akwala no ti ye start say ya say o ha wa sha akwala ni ntimi ntwinufo obi a onwoda na bibi se ekoso no o ma mi timi ka chen se o jai na sa na tie ti ma wo de ho ase ahon prepare bibi abeka che ni bia no na onti nti eye ne sa ma odwena akola no sa nti bedu ba bi no kra no na ne nsama wo kan bi ni se asa akola no kra no hwe no ho a na tade hu na tade woni ni so ema etimi ka che se wo anya bibia eye sa na tie nti asa andigya onyama akola no ene na ma no ko ba sa okay won da afinu wa wona wo no so wa bre ene wonye ede
enyina nansen etimi date anniversary da so da ha and ede ko anim eno na amana ko ba saa na nti kakra minim fa ho okay na se wo yere ye hunu ne no betena ha wa de oni program bi atia ba cho ye nkonko yanim enti uko ye no akofefa ne bi aba se ne da wo kan no wako waba de ne si port ye odi firi kura ba cho odi firi e ukwada no okay anopa no se ya boye sese kakra bi ne yatim enti light we ni mu aya ehwa abonten enti me so ya me hwe se one akwala ni nyina ebe dance na me mada bi ko se wo deja akwala bi kura na aduane efa ni hwini mu a untimi hu enti me deja o mu nyina deja me enti ma nantembe 2 enti ono sori jambe 6 no obi epuno no mete bedroom ho puno no mete na mu san se o kohe because me situation a start e ba no enti mu san no so oduma anim ho light no aba enti o ka asa na me se okay eni you enti obi epuno na okobie ho de no okodum light no afedie me da ho sa me nimse bi kura wo pla wo akire ho ana se wo ye bibi enti ma hwe ni ma wo ma be 5 minutes na me kwa abonti enti ko na mbusa na me hwe ho no mu obi eni ho ana me se awo he tie ho ana me fa afo na me frɛ abusua no ana me busa wo mo se ni na esiu na oso be dum light no mai ana abusua no me frɛ mo bo mama ne ana mo ka kye me se okay me hwa ko sise bia o mbe ba ho no but ye hwe ko si ya wa ma tie me frɛ papa mo papa bai ti o papa bai na me ni tu ana mo se ye hwe ntem ho e bia no akope ba bia ide atena nti lady bi wo ho na ibusa no no so o shi overall okra kana se boto no bu chance no ko hia no pe no so wo jade wa animu ha ide aba nti woman na kire ba bi o fa ni trezi ye fa ho sa di besi sabri ye hu no na awo ni mu problem no wunya bi de mo wo ba ni mu problem a wo yiri face wunya bi mpa cho de bi sa ko ngo modi mu no ya na aya yam se okora o se nya sa problem ni bi o kaya men nya wo mo se me daja na bia na aduane fa no hinima bada na do da still le fa no hinima be fa no hinima nti mu nyina no yam se problem o ya babat nya me ne hene bibia be fine na ema akototi e de amaye nyina wo ya adwuma be printing press okay Asemo obi akọ ware ni kunu tete ne pa so ne ho denden da so sia ware ya se bonu so tro obi so nya ne asumdi etima boye sesenke atiye fi obi nhaye na no so ha oketua bi etima baba be wom na ye nsem bebre abusu amudie awrade nyankopon enhire obi a ma me ne da so no ye koso asere mo se munye ya na monko ye moa akom wo mu fie omudi akonya pacho do de minti hon panin sem firi o mabusu anim okay because na busu na ebi so wa ya na bibi atimisi obi wo si ya sa agora agoma betam ne kokora so mi yes no ba ha na papa na net ya anka o se nka ebi se busa ansem ni nyina anso firi ho to me bi no so yesa okura ne boto so okoti ade okoji ade okunu okoti nuru yesuma no mai na no so de hawa betu obi baso bi won so abekum na obi so de aye na ade o ensem bebre bata sante fo moaye Ghana fo moaye na yenu abai anumre ebie ko otuma montenenka samire wa wode watu fie mfigire me emetam ne mfio na asumdi so mpakura ye hunu bi daw sa Asem Mpe Nipa bodawru na ade achen David yete so na nka beba anti na ma we ne me madwene komachi pa no because ke yete su ya ba bi onam bia nka ko no ebeba na nka yenya asumdi we so de nyame adom picture ni ya ngofa ne nkura brem picture bi no no ana don anim tadwa kama ise ne ba na wosai Pachafi no nya abosumenkro. Oh, 9 months. Pacha. Whoa. Wo. Nyame nshira ma okwa awo so a o mabiem chas ko dofo sin kan. Awo so nsem do so. Kwa ko bitimi ko no adi for me. Afese de ni kunu hu no odo ni hobiem. Obitimi ko ba na adwena te afa so. Afe obunse odo ni hobiem. Obitimi ko ye nyane nkwa obitimi bana abobo bibia be hye ne motuom hana awurade nyankopon awurade nhyira ma wate monkafra
yenimwe nyina odi amonka fra wate na eniema nkotote emfa emaye number no for okay nti obi biara wate ne nka opese ofre no number ye de ma woni wa fre de asiso se bia mihia ne ha hu ne patemu ha na eniema akotote de amaye o number no ye 0540 754 331 0540 754 331 enkane na mo bubo ni sei 0540 75 43 31 0540 75 43 31 so friend number ya ye beje wo so mpato wa bebo am ye hunu no so mpa ye nya wudi ni bodda da be ya de do din betwuma mo so aye adwuma so timisra wani die kwas ba bibia wo hunu baba yi no na wa me atenenka se de ye chichi no o heda ni ha wo se wo be ko ne nchen se duan ha kokoro betuma atia wan ha obusa no question betuma shatawo duan ha no ntu be ka se wani e se nyo no ni esremu a wani atwa ne so a na wa me atene nkampato nya atade ye hye no ana hye no enti se oka so atade we so dia hwe na be program kakra hwe na nim dua ni yie na ohunu na watuma hu na ma niema akotote ede amaye nyina ewie so a ye be phone line na tum na onipa bia owo adwenche no na ono nso so ede aba production line so guso enti se bibia ni na pese yan na ofre boy amane yan so ende guso no 0243 585 878 0243585878 Samsung ye was 0552 095593 0552 095593 ofre no so ayen beje so na unchiremu awon so wo no na odi aba ma niema akotote di ama kwaku asem na areho ogwam se asem we na ye kan ayi ni pasem na wanhwe ya na de wuti ana sebe abushia fano na ya koye problem because enim so ko fi na ko ware a ye kan se me ba besre bajoteni yo me ba besre mo bai se mo de ne be mame a bajodo ofere bi ananye ko papa wai me ba besre mo bai se mo de ne be mame a akwa akotoa so ana mene na akotoa so abobra na koba ni sia no wanhwe yi a na nipa ekodwi because na wiase nsem no adọọso bebre onse obi betima dwen se na obi kura timi de na yere ekoya rituals ana obi nsusu kura asema ye kan kura bi a opani ana oba ni mei wasu sa obeto me adwane kura odi kura de na anopa na oba ha anopa na oba na kura na kuta na ode ni ko we ye beka ne se ede pa na beba se maami ana obai ope ba ne wonya bi na nyankopon adom ne bi enka ya ahoto wagu ka asem bi maami bi efie ne ho a o baba ma ba kope o baba ma no na maami ne nan ehye onyin shen na sa akura ne ko hye ne nem enti wo akwala no ne nan maami ne nan senti maami no fero adane apache na maame no ehwe ne bana ma ne banu ebenya sika sifie enti fofi antoata ana be ma ne wuja ne maame na oba na o ware no no be ma no ware no no ba be ma ne sifie won kan o sibu atoto cars omo maame ne one room kra o so ma no oba ne se wo ma no awo mu won sem obi wo a onyin se ne body efe ne kala efe ne body akono but otimi kwa wo akola ba akopɛ ne wagigya na ayi apontini apo bi abeba no ho saa so na obi wo a na wo mu no otimi nya adwen mu haw se wuti asɛm yi a emso mu ntimi nko ne straight se wo pa wutie mu pa omu hui kwa ko me no tie asɛsi ayi sensesan bi ba mu a wobehu adai eto nipa bi wo kɔboro a onim nsam na ɔboro ya ne ya kye no obi so onim nsam obetima boro no obedi nkomo pa kye se do betia ne se ebi nsam bo ne no onyɛ hwe na ba bi kakra no na meka saa semu se yenwia ba man na wonim se wo yire no onye sound sa ntempa na necessary nka dey mo so ano ntem
na de bia me ka sa asem se nipa bia me hu yanka wo abrabo mu no sesa me de ye na maye abra woni oba ne da ho no a oba ne sorry ye no se wo kodum ayi no light no atese light ne bo abonten ana onu hu ne se Ghana ana Kumasi sex de obi a sorry sa na dwen ye no ba wo so oda ho no ohu se okoye wache ba me nim de asi de na de ye futuo se woni ni party na hu na brabo na se no ma bi sesa bebe obi ko benya no wadaje na di na namo achi kakaka ana kwaku obi wo ne ere nete na ere betima sore ahomache ani mpacho nko jam na mi ko yinso ana nko jame be man so o me de mintimi ya ngo bi pen oba ne so okwa ba ne oba okwa na ili kun ne da ho wan ko ja no oba ne mada okwa ne yakun ne da bonten efiefin eti awade ya nkasa wo wade a esese onya mbre e wo kwa bi so ye de ya futuo pa minim se eye mo wate se de wo ka se ne ya kasa asemi na ye hunu nanso wo stress no ra no be kan ye no wanyanya course ebi mso mu hunu ya te se de ana ye hunu nanso e be treasure minim se e be hunu na njanka rade se nyankopon be me hu obai ade ha adwen kakra se wo ba wo ye kakra se ya because ma adwade de and o mente say na memen e de betimi de jeans ba ko ni t-shirt ba ko akodi kuro bi so 1 week hwe hayen but o ba wa nwale one day kwa na ha adwen na ni kuri ka sembo se o gidi se ni kun na yiri kwa no o pie kwa no o so ma mo watale bubu bi aja no pa no de hye eto no kwa wa down to se e bi kwa sebe na yiri e bi kwa no hye pint kwa ana o mo breja anu ni ade ha adwen na yen susu se ayemfa kwa na oba pa ni mu awadu sister oba kama watizuyi se wadware se wadidi se ayemfa na owo eno na ye problem na be ma ya na wotini so kwagu ahomte ye besre se wo mo hwe yen ene abusua etwahia ye mma nipa ba akofo ani nye ne na no oba ye no na obusa no question bi oba ma bi wa wotete na yire de ahomte afirifi ba nura be man oba ya odaso ni papa efra no ma kwaku asamo amenem pa we de anchia ono de kwaku nam som de kwaku to oba e hu mia no cha o se menem no obetra ha kwasha na abusa na emede but ebra me hwa me nua no akra oba ni papa no ma sem ti mo oba ti me dwane fifi but ebra voso be ma te akonwo obusa no me hu sa oba ni papa no wo so ni ti sei na o de support be men there's a be me onye nipa bi a sabi anyi nipa ni de nenso sabe mpradwasa na se no e wo so nti se obema on ha na yere no e wo kwa bi so ade bia na ya na ede no sabe ya na bo ma batam ye kan wan hwe ya obekọ ni straight ye ba bi ba ko na adu wani bu okay ye ne bi before ni problem nipa na wo hwe petetakram no hu se bi obai kura ne bi a oba wanya kunu etimi ya saa eni ya nyimfirim ebi sukura be men sukura na wade okwa ware no ebi sukura obi sukura mpene so yanko bo obi adin etimi si na kede ne beba se wo bai sebe omo dam ebi a na dwen na ye no makakra nti wonti mi hu ni fie nko ne wagya ne baketwa se ne bai wawo na nani age ne wagya no 3 days ni ade ne beba okay kwaku ami apata no bi ko ese ya ti bibia go na so sa ne beka no ti ese adonfo enu aye kan ene so yaka de efisi ebe ya na ye de aka na awrade ene adonfo momo ayen ne nyina nte ehum na wo be wo mra fie na wo be ma sebi akora 9 months ene wo de ne ko wenya wo be ma in fact o tini show okay de be certifo na minim say inshallah enu ne wo be ba ma sumdi aba wo yin de no kra na efe me da mi anam ko nti wo o no bako o bako so ko ba be to yire ofi Wofa medase na nokreni fiti enra edi ebe wie ya de besi anwumre die nokreni mekra mera ho yi pa mera ho me nua be me se bre bi na me wa ha no wo ba ye na wo se ne yira sa bre kram sa na kola no so na me se da ala mo wo he na mo tie na wo yira wo ne mai bi ne ba me se na se no e no so oba na wo fufuru amakola na he na chi na ye so oba ka jeti ana me se a sani ebe announcement de mu nkofie no oba atan ne ba he na chie de entimi nkoba se oba yira saa eti wo sese futuo na mede ma no okoye no oba ne san ba fie na hwe me se mu wo no
na no san ye den na ofa ewiase a yete no ewiase na hokwa wo ewiase enna hokwa da e de na beba so oba wa ware no opa wo no onya bi na nyame ya adom no okwa wo ya sebe akodane akoba bibi atise se woni ni kunu da ho ya pamo soli free dan mu na pia bonten na fa botokuta na pie ofa ewiase no bibi wo wiase bibi e wo wiase yemfa physical side ne kura mfa nto nchen sanka ba ya sei wakwa awade na wonya ba na wanya bie e bi kro brempon no wo na ba asasi so no ti se do be mu atena fie pa na abehwa abofra yi dabi ene e be pam afira awade na se e bi ana papa yi susu fie side no eno so betimi aya sa brantie pa se ye nua ba mai wadi mfia he na obekwa awade so be kwa akohia amane ente se nukure ni duru mebi a ye tsire otumfo nyankopɔ so ohun nipa nyina amɔbɔ na duru mebi a na emu oya se oba tan afiri fie eja ne ba wo wa abosome nkono anopa ye nua ba mai fro steps na nya asem ketoa ye ne abrewati anu nyina ye ti nisuo na mibisa se ofa gay ya wada so ya sabi wa yere yi oni anom wan ni nuanom ma wan ya ba mai na tete akwalai oh wofa ne nchen na wa yera ne akwara de ehia kwa so no papa na de ne ba ye ntina ma mi so mi de ntima mi bisa kwa so no pa won na de no eye de e ba ye kwa so duru mire bi ofa ya na emu oya kakra o duru me bi ya na emu oya na emom ne mesre yetiefo ene se modawro ma monye ye moa na sabi obata bedwane afirifie eja wokunu ne ba de eduru bi ya na ha dwene ena ye sra sofo ene be kwa se mo amonso amotete ha ma se adwuma na abaye o mo so mo dia mo so mafa mo dia mo so betimi aye dia aboa ye no mo mo de sam be ye na mo dia aboa ye ni ahwe ya hwe enu abaye kira kwan no obebe fie na na busua ho atọ mo na okunu so wan de atọ no ofa me da ase nya mi nshira opa bele no aja ye mo buni sa ye mo baba mpacho bibi aboko bacho boko odi ene ababa ya bacho mi nua ba no oh sa ai ochiri maze bacho ye last on the last okwa awari problem ya keken mo hunu bi bacho nu de mi hu bi unim ho asem nim masem this ni krona ano ne tia obehu asem okay sebe ma de nya basa nyensem nyina na be ba ho okay mi hu hanora hu hande timu se ade ya to ni obre otu nyina mu se enko yintina mi ntimi ni ti we nya ode aduane nya ode ba nya me be kasa enko ba bia ti ma abunto yem wai mo be hunu ma abunto yem we de e case ketu abi den ya uluma akura na mehu se serious misi ameden sabe gu fom mbo hunu bibia be kotote na enema aye fine dia mam futu kakra bi a mede be ma abusua ne se onya ware kwaji obi ba bafia awurade asem ka cho se mo aye honam baako enti tumi a wo ewo ne so aware mu no ano o hyechen ne maame ne papa de that's the reason why say o ka chen say darling pa cho onya aduane maame a on consult ne papa on consult ne maame nanso se ne papa hu mfa no no okoye aduane ama na kire o consult mi wura oluma ho mfa no ntimi pese menko na menko ye adwuma aduane ma no osere kwan firi se tumi ni nyina bedi wo ba sa ade asana ase o darling pa cho na medi mutu medi ye yo mfre ne papa se dada mi wura se onya aduane ma no ye nye sa e kira ahoden awukura ti se o yire yale asinkete eni die ne de ma abusunya se obefre se dadi mahu se yi kakra ntimi wo ba bi mpezam de ne kone ye eno no mo se ye mpene de a fine twen ye de a fine ba se wa kan kire o na ase chenchina o twen o mo de be ma problem bia ba ma wo wani ji ayira e ba ye eja ne ye mbeje hine se ne ba de ba do dan na ni otu na ni obehu ne ho kani nti ade be sana awrefia ba wa woda kateso e na abehu enua be ma ne ho be yira ne nua ba ani ho bo wura fie sesi ana ne yire ho ye de o so to pressure ni bi kune nti ayewo edigana ni bi otie wo yire de mi ade ba ko a ye nduru ho sa ba teme mfa ni agro sebe mi na first kura na me head anye no me twem pna kura mfa me ga ni agro
me na mako kasa mepe nti o se me mani fili se be ma bi bo na chiri dom na abrabo na akotote nti e be sere ne die kwan so se onya bedi wo hode a enepa we wo mu na ma kire no. That's the reason why eja na tudini o tudini wi a ekunu na timi sesa dini nyane papa de man nya atimi tuzu se wo mpe nti ubonza papa ma no wan bo atema na ye do de abeso so ayisi bo atema o de an first Mrs. ayisi bo atema ansana papa na otete ne de no kura bedi so e kire tumi a wo ndi se o ware na yere wo tebia bi mu a wa bo aboso e fa ne pemko okwa akone mfa afei na ase abusuan mpo meso mu a na omatima besum tima abunto yam enya wonko ana bibi sei asi wa brabom adane sebo wonso so ebe media menyin tumu sei issue aye huna baba yi bi se me honhom ya me sa me kan true street ana me di me nkomo because kokoko be sa bi sina chi bi ba me hu ni sentiment okay edan sebo wo beba ensohwe eneba na wo hunu ba bi ya wonam no tutu anamoyi nye nipa na wale nipa pe o nye nipa na wo a nipa pe it is one hunu sa na man ketengeti wo abraboma abusua bi kura timbeda ho na fie ba akumu ma yeye na wonu amanom de na o ma anye yie obekwa akobusam yese waji we mu ani monyam na dia ma we menkwa abusua ma so mebu be na aka asama kirew enti etimi kura abasa ase ye ma anwale wawale ebetuma afiri fie ebetuma afiri ni fie bema no obi kuro na hwefie nkakra wo sade osi ye na koma pa ene de akofo obaaba ye be kire ba ne pa wo ho so sa ba ne kwo asa wanya wo ne ye beja ne kwan e wo ho ebetuma pie afiri oba fie wo no se ye fie nke peso be kwa ware pa bi akonya be ma decent we ne nani agi wo wi ase ebetuma pie afiri na mfom etumi pie afiri adwuma mu hwe wo no na nse ne na mo no atuma nya yi ye ase ye kasere na obi tu ho anamo eye ba bi etumi fa ediam fa bibia nhye dum nhya dan ne yesre trade ampo bo ni wi ase ne se on surprise ye biem se de ebre bi ekoye ba ye no na afa de ba hunu so hwe sa na opeso wo ka kire wo because what me hunu bi pen na ba simple ndi wantment hu ana mo a we de be mo abre wo bre na ba biem afa wo be sombo ama no hu se de be sia yusu no nti enne nkoto kina no pa de trade ampo be pagya ne nsa ma nso wasere ma abonto ye mo ate kakra akre be yi home so na ji wa home enam kwa munyina munidi se mpese muhuna munidi na munyintum so wonyera se mutimi yesa ada ade be che no munsa be kam ade awrade nhira mo na onkam honje kire mo were why bibia be ye boko asam chenche de kire na cha se onzo hwe ne bla nim gude mobbo omu yeda de ni 2 TV ni so na de ya yera nyame be ye wate boko asam chenche dapono so yakọ computer so de dia ba yakoba pe bibia be kotote producer na nenam agire ni na musa be nde asem chenche pa yakọ abasisi yakọ computer so de dia ba sisi yakọ aba 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby agi se 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womagidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na se 21st clinic wo mo ye sciatica expert hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwento aye for. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say aye to anase visiting so a. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, anase South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure
secure a good job in the UK. You should mention a crime of Kumasi as a labor runabout where Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more macho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da do yenyimuno. Yenye medru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yezidazidur in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimiziana na no what she doing son. Ono na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obogodo nyina na mabe from free in a computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene o chrome. Edu drinking bar wa. Bisema womo burukutu ginger 750 ml cor. Awu no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Into washo na way from the bottle. Ana yi sashe cor na fa posotano. Burukutu ginger. It a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger. Very means you. Nom nyansem enton ma obi a wonya mfie dunwotwe ana oba a wofa afro saa adwadie nkratoi FDA hwem agye atum se eye Onyankopoma asomdue nka mo nyina sene Awurade asem ka ewo Malakai nwoma 89 ne yimu num kosi ensia no ose mesuma odifo Elia mabremo ansa na Awurade dakese a ehu no aba ne senti na nyamesomafo yaw oda asomdue tontomsom ano eton safre kumasemai asantemai yenhia ewo out of bondage work ase edano eye memenda October 5th 2024 anopa nonsia yenante every abrepo junction akowie ewo Kumasi Cultural Center afenso every October 3rd ekosi October 8th 2024 shianyamesomafo yaw ewo Kumasi Cultural Center abra oye counseling wakwanti akechire yare abobo waware ache anase ohalbi awuwom no fa wani che Kumasi Cultural Center frey ewo 027-712-6308 out of bondage work ya jenkwanaba ya jenkwan abampa ajenkwan su bedrusa na enema ekotote ede amount advertisement bonyina FDA for adi atumo tinema ekotote pa ene yekoso aka achro se ekotote de mizo drink ni pebi nom na niema be koyie di amount pa sa mizo no awudidi agoro sa no awumpebi nom no so skin timenya fe eye mango ne yede aye emu apise tenkon se de niema si koyie onum bia no afiri oni ni 5G ne de wuhie o mo niema kotote de ma mizo drink se yanka nkyere se opedodo atu ayo mo number no 0246-270-221 0246-270-221 21st clinic se menkanchira wo se eba no ebibiduro ayalo hwetitiri siatica yade no dia 21st clinic se wotenetew oseme mo amane ebiem ose siatica no omutu omudi siatica hospital no a na 21st siatica ni dwane ye because siatica ni through 21st clinic 21st na mesha no a unzuru bebia echire wote 21st ne senti no ena omo de aduduru nkofo aman so omo bo adwuma no si Kumasi eguso ekoso Ghana eguso koso na dokotafo no agi twi akwa godu ayale sabia ni bia bebia yewo me ne okata sesi Kumasi omo ye adwuma oboase omo ye adwuma Accra sunyan nkranza tachima omo bo adwuma dendendindi tumidika fa siatica yade timidi stroke bawo kono omo hwo na niam ankotote mfama 21st clinic on number no 0540 311-310-540-311-311 Sanso na 3A co capsules 3A for some countries a cocoa no isisi utu ano uja wona wanwene wo se emaye oya ne moja duaja na yachi 21st clinic some countries wo munua 3A co capsules o moduro no bo adwuma papa bo adwuma mo number no so edepa wo se memini bina ne yama nkotote mfama wo se obi okoko ni timisisi ne honamani una na esi wo posa ese onum bina udware aboza sapona sum na apone na ma wedie nani aye fe be ma untimi mo adwuma yi eye koko etro bia koko timi yesa entini mpacho koko pebi no nom na okosinani ma wetima che na oba no tima bo abaso 3A co capsules so omo number no fa na frɛ omo number dey 0546 107 107 0546 107 107 21st clinic se menkancho biem se
South Africa for ato nsa afre o makopie South Africa mem ebro no ben no South Africa state ben no South Africa unnu omo woso omo de adokotafo koi papa into this year was South Africa siatica etete na wo ene omo didi money no sa siatica na etete omo ba o omo kodu zeze South Africa for body sufri sa yale say ye adwuma wo ho to this year bi was South Africa no siatica ni bi afa number ne frɛ omo nya mfiri ho ma na omo hwe ne prekomo omo medura nsa omo beduru na ka so omo mra take it no obeboka edi omo eto omo take it aba nti frɛ na usubuku appointment 0244915116 0244915116 ofro man eniema beko tote ediam express group se menkanche for account December down wasi kuro bia ye de aeroplane ekoso no de oba omo ho mbeboa Canada, US, Ukraine, Germany, Amsterdam hefa na bese okọ etutumdika ne bra na omomo amfa wonko Italy nyina abekọ mbeboa enti omse menka nkyere wo se tutumdika fo account December down na express group omfa ntufa omo na ade account December down mo na woda na wada express group se for mo number ne frɛ na omomo asa akwan so 0249 000 448 0249000448 ufro mo mbejo so na niema akotote e de amount ebiem na yesan so asiso de amount se program kase bi ekoso enche kura program ne awie duru me no kase September ya 7 fu ena program na ekoso September, October, November, December na se eniema ekotote ya no December 7 fu na ye ekoto abawu enu ntino MPP for mpanimfo a omo watafo MC ni din ye Lord Inusa say se motene nkanye dede bia o start ya host program bi wa ha na odi abode huro afa MPP adwuma pa wa ye ho na odi motima breki 8 no into no aheda yiska eba be yesa adwumadie sonkun it was men kan MPP before adofo nyina se ya mo mfodo adwumadie na muntimi breki mu 8 no na enhira emra emfama mo the Lord Inusa say tumidike na ifisa abre ya maka ede ko 7 September egosi 7 December no munyina munti no mfa MPP fo ni mapa o maye enkyere o man Ghana obo heba se menkanjo se won de preke se powder ba na odden on de be adwa so ni patu aguso no enye no nkwane ne omowo nti yade bi etete so ogia bibidua ya lehwede edidi a tumidika bra na kache no omo amane ma enkotote emfama obo se tore bi a wo chest ewo se mpane utipa o wo se wona motutukuro wona ne tumi etititi wo ma se stroke pese kan to dem umuja ne mpompi wo ma so honam ye oya obo se wo sasa ya de nyina tumidika ne bedano ne number ne 0550 191 514 0550 19 15 14 ofre no a wonsabe kano na niema akotote dia mano COP fertilizer COP fertilizer me ka bibia sa fatwe se wutobia eboa pa wase wadu atoso die bia te se ntos jene emako ene ne emetete sa we madam fu obobo sa ne ma so jene ntos mako ene nkyene no no ankam ni se nkyene yedua wase eba no sa odi tobi fa guso na ne ma nkotote mfama ebeso se doso ama won so te kodwa so ye hunu se odi ne ma aba edu wase totobi enya no nko a odu aburu emo ne ne ma keka ho sa eno so wone de wo ho baako ye COP 15 na baako so ye COP 10 ebo adwuma papa na no no bi atu aguso number ne 0555 909437 0555 909437 ofra ubenyo mo na niema akotote di ama ne wo ba no anya ba ene yeyotendentu nsem ya de ba ne na no odino ene de awe ho nko awo obi yire fie 3 days so obeye dware si wadidie si wawu si otia si hu no ma mi nso abana sem na ahomete ngofo ya o wo mo de bonkofo melo no mo de pra no mo kroso no mo bu nkofo na natasifo yi wo mo kwase am wo mo ana aka wo mo biem no embanifo ze ka ku ya jinu kokua no abusia fo mpacho mama akwa aba o mo promo minim bia na mo ye akwa aba eja mo nwune nkwa de nyame ya de ndi oze mo sheki mo na enu nyam ka nyame but one edi kan me di nkomo pacho me mami ne di o mama okay o wo me mpacho bibia boko de
Mami Udino. Okay, and I can say feeling like if I know you okay. Me kunu wo ye mfie no mene. Na me kwaba. Ana akura ya ko school. Edu ta ma me wo guna wu. Mpachai. 5 years ni. Mpachai. Mo wo say? Me ba ni. Unya ba ko. Oh. To as well, dear Kasha. Nti edu ta ma kwa no be ko school no. Na me dan time aso. To me an han dan. Na me ko sere school master bi no man ba bi kakra. Na me take me the school. Na me di pa kakra hwe akolai. Na abobo ya e de bo me. E de bo me na abde ko ya mo ko chechire me nan no. Oji tumi so obehwe me. Abobo ya abo. Ai. Enti na ba na do mo nsa so desere. Bosu mi mienu ni. Wo so obehwe me. Ehwe ne mma. Tese na ese se omo ame ne omo to honom no. Omo bo me kakra. Omo no bo me kakra. Se so omo apem. Me ni obia. They say I don't make what you me nano. Me friend no, me wa doctor no ho. Was me wa motor so me see obe frame. One frame. And a gear kakra na me friend no. Was sending me 50 cedis. Was sending me 50 cedis no. Me say ko mo say me here project say omo peja me omo bre. Omo enyo de bi ombanya hodin peja me. Me never sa kra wo bre. Omo do tina konwa mu say ya. Me to project. One to mama, and I'm saying Miniska, on so film, maybe Sunny Buampo. And almost a man friend, to me, my school master and a friend. As some our catch and so on Winiska. None in a dozen. Pachai. A son young crasams out. Or catch any say. Now then, I will going one on so nami other. I didn't cut here. Cast Najinama Matum. No, ye found. Or not small the toes and say, or be the car upon mammy. I'm an a cerebral. Into a more no diabo boyano. Ekesi kano ana de babo me no obi de ayi ka bo ne maame ama ne nema bu awada braka baby o mo se nsuo ne drink eno no de abobo ya ne ye dey ono de abobo ya ne kesi kano chenzi okay kafra edu okesi no onya no oso anya eno no bi ono so de babo wo o de babo me edu so wan ekesi wono nso ode bo wi okwa ode wanyu obi o wi ya no omna me te ye me da for me te ase ye so wan fa no kwa ye be chew e na ode metina pradiam ona da so yi abobo ya ura na da so yi ono na da so no o na se na ni mo nya ni kwa se nko jimi sa na le no ye sa tina mesramo aha ne di kura de sai Sompa mesramo me ni kamafo mumboa me na misra me tiefo mo dofofo mumboa me no bia wokoba me no bia kra ye be bia sku akakakra no mo bia sku me ne na obi so oh me ne na obi so ato da kra na me tumi ka kira kra yi se ko omo mo ba me chen kakra no ko ho mo bia obenye aduye de ti Omo ni omo ti bro no ba kwa omo ya de but see de ayi please abrandi waje ne number no ni na dingwa na be friend oh akwe we na ni man ka innocent na o jimi sa na free he omo bombo kakra mitumi yes mitumi to adro na me na adro ne samenda asa ona de o se sa nko mo triti ni egura se de ekuru aye sochi bi a de ayi gugumu de no ngaza se mi hu kure asa me kama ya me na yi bibia fu ma ntacha ase de se mo ye nsa mbese no asa mo to mbo chiri ni ye mesika ko ho na ni ye na obi na o ba atune na sika me de beto adro mo gu na no so he doctor na asa no de yi adro no mame meniska esa so be akra be ko no pradia me de ko he said bia me to ho no se no ayi skin the bottom sika ape pradia hello yes opening pampa cho bibia boko de ya de radiase Wofa Lumba ni Sompa TV uni mame a wo de pragia ko bo no aye frɛ no abobo ya bo no aye frɛ no mame ndi de sei mame Faiza What's it
When the mammy be a friend of Fridays, I was so the aboboya abon. Aboboya. Aye. Yamia, Yamia. Number Jeff Rose. What's Aboboya and I said, what's it? I can't wear an idea. Aboboya and I'm in a okay, mammy Fridays, I was say, will be the car. Now, what dear Nadibo will be. Now, and I made just a man in sound, me patrodia now on so dear Bobby, and I'm for Bibia Mobia. Me patrobo me and Yankan, dear, dear, if you are no born, sounds so be our bloody, I am confused into no, oh dear, now dear Bobby near to me. Aye. But you're not dear. I have 2 times. 2 times. Aye. Yes, a Praga. Yeah, Praga, Mutu, 2 times. What do motor na bono? 2 times. What's on? Eh, Asem. Na me pacho e bono pacho na mo be no atu afa ho. E bono no. Aye. You do not hospital. Ana ko pacho ko e ko si say. You no hospital. Ena omo transfer say enko G. Pacho uti. Mi dio ba me boss. Toka say enko G no na ma me na aka say no G die. E ko no wa e ko dia e bia. E betima ha no ti enko bi o wa ono 9 ko ano o she. No ko no. Jenu ko na mai no she 9 no o ti 9 no o sa mai na aka kire hospital. Then call on money duru no more pani. Sata me suka ni private. Ena ye koe. Ye ko na mo shen wi. Ena esa en coffee. Ti na opona o shen no o shen ai no e charge me. O cho to uti. Mi dio ba me boss. Ti. Eba papa no charge me. O charge me o say o bo she 9 no. Ena o charge me mi tia bibia. But what you say? Okay, 1,000. O give me 1,000. Okay. O she 9 no kwa. Ena hospital o kwa e different hospital so e spend the system with. Best no o mo she. If I just spend this hospital and so. Almost 600. Yeah, at least. 6 million, okay. 600. Number je free okodi na sie why you follow up as he say there na out here. Follow up no. Me follow up me ko share no. So, jina aya na me send no. E go 2 million, asha send 2 million na me send no. So, say the other cost it's no ma share na da man pona yo o china no charge me na me minister no. So ya, so ko no je no cost na. Why yeah be 2 million. One weekend idea 2 million to 100. Yeah. Oh, weekly na. I'm a friend no per se. Weekly or hospital and sister with man and tissue bite. So man and tissue dia this video you see coach. Ochoti. Meet you ba boss. To coach no. Ena obviously one opportunity framing. The point can say a local could be Bibiania over framing. And which is a new chiao. Upon the frame, no see you, Mati. And the Bibiania could be Sana or the women of the Noah frame catching. Tip upon one frame, I say. And the then of framing before we frame you, I say, was move perfectly some funny with him. And upon a frame it to me. Now, my friend, now, my chest and so far frame Tennessee.
na wala ku frame o si ko bi sei no na unya o ba frame afi man te o bi and it's not so why I don't know yes and ni na butre and so ni visa and so wa frame no nyame nhyira wo sɛ nea wo kan yɛ no kura watu anamon papa wa yɛ ade yɛ nka sɛ wa anya ade na wa yɛ o maame panyini fan sɛ nka wa wo yɛ funu maame owo ɛna nka ade abɔ na saa ka we nyina nka wa bɔ be no achi ka do ani bɛkɔ akɔhwɛ ne mpere do sɛ no wa hɛ da akɔhwɛ sɛ owo me asi sɛ ana sɛ te sɛ ana ade da bia obotom na na ma ne kasa makɔhwɛ no mpere do sɛ okay, two times, okay. 2 times, by once, Bakuna me come cotuno. My Bakuna de my concotuno. Miss was in international football council. Nyamin shira wo de Alan so nya o kese why ya de but ye ni no kure o yafunu maame na nke ball no ya mpacho tinka ubize nyina nka wako otu pe Debbie. Sir, nyame pe. Na wo se e ban sa no ka me bo no u pete u betmesia. Eyeyi. Unyes kam fa. Ko na me nai mi praye kra, asina se me nai no sisa eye kakra. Me nai ye mi ya na me ko. Kafra empanifo bu baby on. Empanifo bu baby utie. Obuwa ka. Utie. Empanifo bu baby was se kraman kaka wo de ne wede na eko. Ndi abrabo mu no se san ba na namoso a ya na nipa heda nwene wo de no so bia no abre pa o. San na akofa ba na ye problem. Tu de ne ye beba so ye ni maame ne ho nkomo nwie why? Mani nsan minim se o ye Muslim ana. Manim se o picture da ha ma filisa o me de to so a me fa ye ni papa anka sa ye mi se ngam ne wa konda dada. But me ho picture am se man na ni mo nyam o ye innocent na asem na aba enu ti na mam fro nyina manya abotre saa no na maami yote ya ni me oguni ma ya fi kama na se wukurom ni wo yonku kramoni musumu nim se nka mo maame no mo de me mpasu aso kramoni boy bi o ye stubborn pa o ka ne ho no wo ko na panyin o ye kramoni pie ana panyin o ye kramoni oba obemmo wo chen no o ka dey wadwojo. But apart from mono, obi aka wontie. Minim sam was our respect ne pa mesrew. Baby o hwe duru bia no ma mene na no de wani akọhwe hunu ni asesi a condition wo. O se ma ko hunu bai. I said before me ko hunu no me san ko biom. If se na me ka ni ho. No me wo kwaiso. Mesre enan ne nyekura. Na sebe tafrache wa ye wa famu de ekoba se sebe awurade mane nko akiri atwa maami nan a ebeda wudini so opon ya wa ye nyina nipa nkae ebi aye nimuni a ye bebo aso so na di moto bo maami ye atwa ne nan yo etese sebe wakodi awu na ye hunu se wona odi awu ana nan ikum maami tokuna ebeka wo ho ebeka wudini ho eno be nante wi ase afezu na wo bobra wo ofe kama mesre wani diem ye be ye ne ye betime anwumre woni samna ho so forget ka wabo ne ben wo maame ne se wo yafunu ade maame a odo ba wi ase ne hwe na wa hwe hospital nan de o to crutches ne ma no na mo pe doctor papa we ya make wanya heba doctor papa o de aduru akira nka ho beto mpo nka wu ba ko yi wani jai ma wono na o ba tan de me no ka se bi kura woni kapre o de 1000 ne ma na ye ne de doctor kura je half no wadi but da so wo ho na ye ne ya still ye wa ndi empe obi a onima durom no betima ya ama no ebi kura na 500 pe ebi na 200 pe betima solve ade we ebi na 1000 pe betimi na wafu ani di akire be week ma no na ehunu ba bia condition na kodu an ye wo kɔ a wasumu a ohun sa ne ho atɔ na wokɔ na wanya wasum de mesrew oye ukurom ni menya dimbone nto abrabo achi onsesa ontesa why smarty era meso ono ani se enyame na me sheda gbo no ono an o chopa no wan hwe wo ono ani yesu ye ba ye minu na yetisu je nwa ase na no chopa no on hwe ono ani ire bisano owe asia wie na no me kura me sa me di bi bo obi sa
esia wi on de no onhwe kro bi o bi edi atam se bo maba so se me yade nanso wanya apura no uyi ano ba bi enye yie ala ni twedi ampon ne be hunu wo papa ya wo ye odo awada na die eno na me kan cho se me yenye nkosi awie na so mra nhira minim se mo de mo wasa ante sabe senka yo bi maame na apura na enye na opura no ene ye kan Sompa akora wo minim se wo sombe mana kan wakoma mo asandi ska se wo support bi ananga wonye ndi yanto anungu na mesere wa afo wani behwe ne hunu ne aduro na munyina muntu ana monko ba bia ofisi obenya yalesa pa se yakura ya mo ane mpe obi otesa na abeba ne nyina yakọ kakra we no obeje kakra obetimi na ade ama wasere nse hwe ne mame eduru se ya meye se na otima koye wadwuma na asumdie mra na timi kunkọ wanim na yese wa ya maame panyi wo subo mpa yakura wunim mosom na emoa wa mesere wate Amishira opa yebejo number na fro na wo ne de no so no efiri kine ko fro na mu hu ba bia mo de befa why Eradi nshira opa na asu di ne de say Abu misra sho wo fa ni munyam enye yo na kina no o mbe fro no wadidi o matemu mpa che why me da se pa nti bibia ni ana hoto no so a ye de ne beba betena aba so ama obi ahunu aduma pa why nyamenka o me da se anumre Abu bonyom wo achiri abu sa ye ko computer so talk show ya ni di for Samuel twetwenko maba sia ya ni di for Sam twetwenko maba ndi montwa ya ketua bi na ya mfa ya ntemu titru ahemfo no abam panyimfo no ntimi mo bidini na ya na wonu mo se 7 ka anya sika kura kuantra na ya no mo bepe de nipa hu ndum bepe mpum asibere se na nim no de ne fidie be ne nipa sum no sabe nye sunsun mu kura nipa nye wanya sika no ho ya hina nipa bi atetawa ye wade bi ebi de wonam ha bi nam ha nti wunya sika wi wunwie yi wanya sika wi no eno kura na ehu no sabe heni onam ne ba bi de o to ne ba ncha pese wadi na wa wanya sika no na mpanyimfo se dom ani sade osonta krachi nti sese obobbo ban bi na obobbo ban so ye di for somewhere ba ko pe ya wi bri o Jaba family house o hembobo ano o ba na ho a onche onti asore wo transi no nsia no apon mmere no miensa no akohome nti wo ba na se wo kobum nti ya na obi nim se wo ba na obi okro ba so cha na kwanchira o se ho ya na isa ono na kwanche nsusa wa me ate se sunsumu no saa kwanche na nsoso aburo no mudi nti nya de omugi ade kase bi asa wo fa so betua sisu be say 30 pesos no dia ha won kwan na nyina nti uko ba bi na aju na ntwe bi se mpre so na wo ba na ye kira kwanche kete wo di for some fia no nche se nya adwuma babu no kwase kwa bi ho isa enso konkwam nti ya mo nhwe akwanche ni yi na mo fa mo handkerchief white ne mra e metwere mu din code no eni code no agia manfo se obre 3 years mu a eno si onti ensi nyame we de wa bawroma bu amena mi hunu de nti obi bompa e be 10 years no da wa mu tire eno se to bu ase wo de kwanche ni nyamagu akwam no se hwe se ya anum no so mu ye wa awo no mu ma anwa wade no ma anware akwanto no mu nkwa no de code atoso na me no mu so ya adwene de o mu se nya de fize wa mfa ntoso obi bebie enti no de code na atoso enti se obetima bia you di for somewhere back up no obi akura ni ma sem we kura ye kan ahinta adifo ne asofo ni na wale ni bi se de code bi ampa so ye se ye ni so kura de code na ye adwuma de sa enti de omu de ya adwuma no kura no na code kura ni wiase wo ya kura omu so na de code ba fon so enti omu de atoto so no wayi na ni no wa no di akoba wo no besere kwadwo me se ebeye na no kura me son da na se ofra buri kiraba no wakeka wenu mu nyina onfa nko ba bi papa nso wo de code atoso wo de atoso so nim se hunhunu mie ye mobo enti obi wo ho ne ye kowa no wo hyi wo ne ye mesere obi wo ho ya wa no Wofa Lumba ade enwanwa so no ya wa hyi wenu munyam ne wa ye ring no edi be 6 months a obako no ne be ma na twempena na ifri MP bi assembly man say ya wa hyi wenu munyam ne wa ye ring na o twempena fo okwa no otetew kan ya okwa na ne ba ekuta no wo che nkumafo no afei so mankumafo no momuda
ene wakowura dem eno no enye kwa enti ni me bi ho koso wo brabom na wo fa na biara mente kwase o wafo nyina etugala ye de bo ho ani enya ye koso mabodi for some ho onkwa anya ba bia anko na wote ho ubetu akobese ha ne sahwi unya kapere na wote ho wote be yiye ni aka chiro wo de bon ko anim ho na mo nkwa ho anim nyame wase odi sika ko ha chiri sa wo me nipa bere enti bere bo ho ne bedaw so yade bo ho nyame bo wiase wiase no odi wiase hye na diifuo bi no nsa ne ahemfu bi nsa eno na odiifuo Samuel se odi emfie miensa enya code bi sa code no so be pie na kache wodi awbo awo obi agi code ni di onya bie code no musa na ne mekoto tenko a edema Ghana ne omanfo nyina ye kache obi anse code no wonso ko na ekokwaji bi na niema enko tote emfa emaw enti code no yeguso code no yeguso tumidika ko D4 Samuel akache na enema nkoto kwagu D4 Samfara akara so sumane shana na de bia ye ka she number no sebe ye de tudwa na de pakro no wafa na ukọ ye kan mami Asem ene amama kai akola bi a sebe oyira ya de ne bo D4 Samuel akwanche ba nje na tade mo famra okay na we no ye kan o chanya me adme ne abusua ne bidin komo na oba na tade no mo fanko manhia D4 Samuel akache na minim se nyankopon ebe ne senkyerene nti na ye ka che obi a otifie sentra wo kwa bia wo ya okọ ya amwa na no nkyere se sebe mpedwa asa ewiase no tumi edi echi ne so na omonyo omadwe so omabre edu ka se wa bre dia ene na omanyam enti de ka nyina ne se to hankachi fita ne fakọ manhia D4 Samuel akache ododu aso pagaba the family house wo ye ka manhia obia nim kumase amanhia they want to kumase kuraso ni manhia ebi otumfo opemso wote wudu traffic light na se eno anse number no fra e ba be fa ko odifo ba ko pa owo sa side wodo no obia ka jo se be se ko ba be fake enti ye ka cho ba waware na waware nkuyi woton aye nto awabrabo ibisi basa wawie suku enso da so didi ma me aboshum nye sa na etie ye se wi side na Ghana ye den obi wie suku onye adwuma nye ni nyina kwa ebi wo anya kwa ono classmate fo na wie school omo nyaa do omo kwa na afa ma de na wo kwa so wa benchen wo mo wo de odu wa ye mfa anya kwa ewi asensam no omo aye kwa ehu omo aso na ye ba ye ne omo boncha ho but one hwe ehu medical ka se ewie mu no se free no mienu akusi no mensa enkrofo bi dia de wadwe ye o se o ye gaga ba 6 to 10 nim ho a obo ebedu mrebi na ho nya wo dia enti bo ho ban ne tu na mo kwaji akwankyere se wo makase Ghana apatre nka se ekura utimi komobi nka sa udidi etimi komobi enti ne se Ghana nka obenya kwa na nka udidi aye so kwaji akwankyere enti de meka nyina se ko D4 Samuel ho awie bre o kwa nya de eche udu ho no pe akwankyere papa de obekye kwan amwa fantoma pefra okay D4 Samuel number no na ye bobo so de ama wina bibia ni awetima free D4 Samuel na niam akotote ede amount the number no ye 0504 588 454 0504 588 454 ebiem osa 0265 44 1995 0265 44 1995 ni twato okura ye 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Freddy for Samuel number na eniema akotote di amount ewe ebri so we send D4 Samuel ho wawu ediso asa gukromuti ho bopo obebra ansa no watibachi mpo no entifa ho ninya asumdie fama okra maami ni wo hunu D4 Samuel ntemu a ko betwa kwam ka mo no twi wu fure sem
udi kan ya akwankyerɛ to a wotra amane nti na obi timi kwa ka na kɔtɔ hɔ yɛsia na no gyina hɔ ofiri hɔ ani obi timi gyina baabi otu ne na bibia yi firi soro na besi wo gain yɛsi gain ni tiri yo kɔfo bi wa ya akwankyerɛ de ama ɔma to nti amane mu no da bia da ɔmo firi hɔ mpakyɛw ɛne di for some nins awɔ so na nneɛma ɛnkɔtɔte ɛmfa ɛma wo mepakyɛw nyame somafoɔ yaw founder of Asumdue Ntontom Som is organizing an out of bandage program in Kumasi from 3rd to 8th October. Said if we Muslim Behamiu, but match them some being say, guys, meeting my kind. What's a program on was will be a course or D4 Yamidi for smart for ya no. Was it or Sanin go for from Punchi more awari yachich more muntimi warrior. Wana or Yariano and Yariano Frise and Chichiri be county Yarian and Koda, Kranko Yadiano, was it you made ye course October. Nyamepa 3rd ekusini 8th which is 5 days program to tumikana brebe Kumasi ya na air course or culture center and obedi say dwumadi etumepa acho for date ni 2 tin papa we wa bene say me wo fie no ho ano oba ye ho pa da ne nan bobofom ono oba yi ho kora ne nan bobofom no oba na ohedom edi na chi aye mbehyew oto na tade ngusu ogu so ana yare na ekọ ono ne de meye come out oni sa adaje no ode ne nchechire wa te sa adum chedi ade ni bi o chichiri weni na wo sori yako oda ho sa no entimpa chotum de kakobi na papa die me amidi ne ho adanse efise minni no aha nyame somafo ya ono no unza sa ankofo mkura simple name omo mpe da hwan akwa hwan omo mpe nyame somafo nyame akoa nyame afuna sa na ya no mlai na nyame nhira papa edan me kobi me papa me hu na che papa onso ko na urade mfa ne so nyo na niema enkotote emfama uneni kohia mu a okra ni beje papa Apostle Dr. Amagashi se menkankyira wo se wono de enduro ewo na kache ose woni anwunani anyame asa bie nani ene wo ya apostle na ose ya wo no mofra bere mu no no amo atwede mpanimfo yire ni bie ni nsem na haban hye ni nsem ekire tumi awurade de man wa haban nduro hunti papa we was say HIV kura chew wa fon se de fabra na kache obemu atena se didi asankwa no wonu se wa badokota panyini efie wose enkofo scan wo no ono de odi nani fisi ohuna de yakọ akire tubo otimi nu so obi na eyewo na haban we na mde kan wani bakoro be san na odi account otimi se wa no akofa ade na ma ho ntia no so hia haban we eno na man da so nko no ye powerful doctor no enti Dr. Amagashi say men kanje o se tumi ka fa ne number no ne frɛ beji ayarehwe afi wo se mema mutedua afon enti no oba da atenkama no enyamua obi wo na kyere yare na ama ne be ma afon o sa yade no apagya be ma ni mu ama na wuhia oba no hu say yes one be ma na ehia mpamu no papa we bo adwuma ka se bobo ni nduru so a wo se ba fi ntimi pa chawo ne number ma me no wo bre na enso agya adwuma edu ontram nkakra krebe wate ode manyo yan kakra be dachi no nya biaka Dr. Magaji se fa ne number no na ne man kotote mfama number ne 0544 580936 0544 580936 ofana ofra ombejo so na omahwe amaniema akotote dia ma golden dio so oba opeso siesie wase ema hoye kama hoye hwam hoye akono ukunu ba wansan na chi a golden dio omudo omniema na badwa so ne de wo horo wash wo de wo horo wo yi ko na no ba bia be mani si ahimfi o say yes me yere no unsa no pa okuna so no ye ma wifi enye bibia ntia no anumere no onyane ma sonko ko golden dew of akachi ne koto ne ma ni na bibia e koto temfama golden dew se menkanto so mo number ni fa ne from no mo 0544198043 0544198043 from ombejo so na niema akoto te dia ma danke ba clinic danke se menkanto se doctor no waye doctor adwuma 20 years ni obi na yale sabia no 14 years ni award awaje ye 38 e wo Ghana ha ndi sasabro na etete osa kidney ede ne hawo
sa wo gye bibiduro ayale hwe didi a wo so nyini e ma ho na wo gidi pa se bibiduro e wo ayale hwe pa enhaban e wo ayale sapa de atumika bre ono dank natural health center na omo a maniema enkoto temfama Dr. Dank se mame kasa nwa o memo number ne momu ma na wo fay 50% eno nko an etimi kire okwan no number ne 0244 017556 0244017556 Togo ahaban keke azibiri bozonkaru kago ka papa we yi bo adwuma papa e wo bomfa adjusu bomfa he o chen kurum bomfa papa we se men kan kire wo se hunhuma wade yetete wa otenete me pa acho odi ade to osika obeba na so ate nye koromfo ahunhum bi na di wachi obebo na sa ade na firi wa onim se o kan abo ano wato prunsafo ahe obotom ba obeba na so ate afi na hwe wo mpuma ezo ya loko no nti osi mi kunu ya smart nti ohiri fa ahe na besi dem a obi atima akonsa ade no ama na wale agu wose hunhum ne taye sa ade no nti bra no nsama afi nso ope bambo pa wo wiase asetena mu ne yatutu enwura bodim ne yatwase kan yanko ni padua mu nso so a eno so ba no ho a woye na oniema akotote di ama afi agudie wo fie opese wutu a Togo se bra no nche na kwan na muntu na somdie mu na ngoye kalabule bia Togo de ya so ahwe ne agye di enti tumdika fa ne number ne frɛ Togo number ne 0244 484 747 0244 484 747 na niema enkototifa Lawson beverages Lawson papa we wona dia bibiduro nsa aba no sa ade na yalehwe aba Lawson ade amepe na asem se o ma wonsa ye de ahaban aye se buru no na se ma wa hoodene Lawson kuru ya sa ma bibiduro wa bura ofiri se niema nkoye ma akwa no ma bibiduro na ade ahwe wa pom na niema akotote de ama Lawson ti ne friend Lawson beverages na ze na niema oye no na kache doso nyewi no mu nkwan ye keka ho bibiri ne number ne 0242 133 577 242 577 freno burukutu be manso de no ani burukutu bubobi burukutu ni se ne sachets mu na wo to bi she ofurugunim na waye din na wate wanko na brafufu na ben no e bia na mpese ma me be hunu se wutwa bi e she oboto ni mu sa enya duru se aduana ya wura dia na wakoto kakra ubunso wate ano fe na wasa de rover na he obotum ubedidi o mo nte ase e burukutu na ayo sa ye na wo kwa ase no pese o kan wa adwen kire wabusu apanyini twa burukutu ni ketu abi bonso ani so ayo hwani asema shada kan bia bepeja abane aka firi ho enti burukutu ne de kofo bubo bi papa fifiri betu sesi unya twa tupe no aye bema mu bozo aye cash nya yes ana ese eniema ekoyi de mapa eye burukutu ye di twa to okra ne ekoso aka wo se bia de no ane crop no ane bia he kremonia wo mpe bia no ye yi abekọ ne bi wase ukọ sofo archbishop o se won de ensanye no o maami wo no mu kurawu a obekọ na yi asna krabo wase ti krabo de waje ne hudini waje ne ho ntre ha ono obo advert from fa ne number nto so o kire mo se oye kunini ti ni o kan che mu nyanse mu ntubi na mu ntonton na niema enkoto timfama se oba na se ti atensuo za no a na o minimu ye kwa wonim no mu kwa abubo bi na niema enkoto timfama oba bampa cho kakrabe na de so no maame na nam se wasi o se ode no pacho menene te brono so why ade no watimadi na chi why ade pa ade na ekoso kakrabe ni we de mendamo ase ene mo platform ya mo de amami mami ye ne net brono so one ye nte bone na busumi mienu ya na incidents we ebae na ekofa how we and buy na misre yetiefo ene Sompa tiefo se ye ne neti brono so de ya ye bi ya pem so anti ye tiefo so momo aye na mami ntimi enante ne nan so no no anekoba ehwe ne ba ya oti minsa benkum yi na ni kunsu ye mfie numuni nti we de misre tiefo ene Sompa tiefo ne Sompa hwefo se omomo aye na mami ntimi etimi nante ne nan so de mitima kan ana bishwe lumba mpacho mefa we o platform so ada enkrofobia na omoboa maami eye mali preparatory school ho na oda yesa no mo mana ba mu muda mali preparatory school awrade nyankopon je o fan ya me pacho ye wo enhwa market na chi methodist sorry school ra wo abada yesi de odo bakora ko school wa onye mistake nti wa fe na ba ko school enhwa ho no mali preparatory school on yesi maame no ye dodo into obebo na obana nya ba bi partner maame no so wonko so na onye na do ye ne sa na nyame obehira no ana ho bi ana misa we madoma pokuamo we ye fani saying
chese brono ane yete su nyina bola ne ho nyina adwa pipe ne chumuwa mo omu nyina omo boama sebe ma mi hwe yi na baba taxi driver ma bon yiri di nti o hye hobi na bon yiri di kwa de o hyembi ono ka do di akotene wom ka e ba nyina e ono a onji fuels ka ono ane eno ba ni nyina no ya anye fogo osade ne ko nyina ene wasa je adwuma betena akire me pa chwan wo ne ma mi favor da so o ma ye pressure say ye ne ya uzu aye de nyame aye o se obi na mabu obi amfi no but Lumba ya na de say de ne nan na ye no ye bie su kire wa e ha dwen wow Lumba ye na so ye free baby ne ye bedi pa o ne ya ba be hia nsu ni obi nsu no anya obi oh ho ne banzo ho fe watu konshon he na no pacho ntwi konshon sana na no tie kafra mobo adofo we de asumu a we ne mantemofo okurati medi akire atwadam ha nyina mesra otwa ha nyina mame e taxi driver from Nora mi hu ne Nora mi so joso fa ye ba ho na me ko ba bi na nkwanta ne di nkomo hu yanse o masa ye amaka na omko enne wasaba minim se bia dropping wo faji ni sika se do tam ma mi furo soro ye wie no ma mi soro o tam na me da masa atwa ha nyina me ba twam si amuntwa ha nyina nto so na mso manfa ma mso mbam chew me kan ya che na be se de otia ne sa de ade na odobeni nyame nhira wate awon hye wana mu o masika mra bibiri ma me ne ban na ti o hye bruno na taxi driver nso na hye konam wono taxi driver de one ne wasema na me pacho minini ni ase e kan MCA wayi taxi ada obu afu no wan ka kwa adwuma Sakio one pacho Sakio so ha o ayi kwa hana taxi driver mra ha mame aba Sakio ono aso ampa wo tie nti wo wasinanim ba ma ya mana ya fe so bia yare nya problem no nya nipa se ya to be honest asefem nam ga asa ne mampo anasa ayi obi twini taxi tini ba bi no se amaami asem die no watudi akire be nyame adom favor na adom da so ndi ya twetwere ho re nyame ya de Ghana for mesrem ani die kwan so ya beti ya nte ho ba hwe ne omo ayeyi a okura tifionza okre ni age eye wa hoho a oso fa odie yeska maami minim so on de ne de nya dene yenya 50 million mpoma no a yenya doctor papa ho betimato no kakra bia obenya bia moye sa dada no mfa bi ni dine ne bai ise kuro no kura ya ne yonso onwene ho se ne bai be ko ayi wonse basa na ya awre ho ntimisrew o 50 cedis o 20 cedis o 1 million obi kura betima digasa 1000 ni of age fama no ne ntwati nyame ne be hirawo se de nkofo atu o mo ho ache na omu nyina anya abusuafo nya asew anya hwe o matimi di maame na chi me ka asa me ne maame twetwe nkomo nya mu se taxi da waso me na nam se na me kan me ti se ne maame no ana unya su obesu ambeti ya se otwi ne ka no ye maame ya doye sa awurade nhira mo mam mani age ne papa because trust me obi ewo ha obi mu ni fi pamfo kura pono how much abontesofo entimini se maame ya de bat ne amuye kura akekere na wure obi anko oba anumire kranka musi no so waye ne papa wi nko tu ne kako aya anse wo wi asa afre meba be fawo ba wajja asa atam no dese maami ni muye be duru ote wono on se ko basa na ye nsim bibi mpatwe ye number ni nie wo kakra bi de to so de aboa 0243 58 78 0243 58 78 one number that's 0243 58 78 edini ya comfort bio ohene yere phone number no etimesremo ni die kwa so a kakra bia wukura wo pese wo de boa mesrewo ngenyan bi ntem kura nka nyumire ya okona nka maame ni yenyan na ayefe nanso bia minim se nye saba ye de ya hade akure ya nani ye ni ye wo se ye tembia ni ensabe ka bia ne dia sa na ye no na enema akotote dia man timisrawo onso keka ho ne fa kakra support ye maame wate abranti ya dia tum so obetu na mo so ntuba meji awurade di so obeye kakra obetimi pa yeso yenya kakra should in case wantimi mpo anko ho a maame anya mobo iko platform yeso omo aye hwe omo doso ebia ne yentima amfa na metena na chibiem na ade ne so ha ne fie nti entra na kakra ebetimi yenya mfama ye maame Psalm 41 oka ayemede enhyira ne ohunu mobroni mobo awurade obehira wo
wɔsɛ wo yale da hɔ mu mpo ɔbɛdom wɔyi wafiri musuo ne amanneɛ mu mesrɛ wɔ ne die kwan so boa kakra maame me deɛ yɛ 50 me deɛ yɛ 1 million me deɛ yɛ 2 million wo nso fa hwɛ wo ho na wasrɛ mpaebɔ ama ho sɛ musuo sɛ awurade ma ne mpare o me saa na meyɛ madɔyɛ o mede kyɛ a na masrɛ ampa na afiri me so enti meka akyerɛ obi ayɛ na menim nea meka ebere bi atwa mu na mekura kaa mede kɔkyɛ nyanka nante fam so obeka se mi dwa manum a Wofa Lumba donation keke e fun so ofie wo sisi and Wofa Lumba donate his car ubohu se Honda kama me de ko nyanka me nante from 2 years me pa e bon se me urade maka ampa me Honda up to ne from sa 3 years na ntem ma change car be 5 eno na ya na ye ma hoto so a me de kire se sa de bia wo ya wontunwi ahyase na emu be ye de nkire se sa na be ye eni mi twa from 2 years bi ni manum me humpo anka no kra ncha ma ditro but after 2 years ni nyame ye no efe dodo ti mesere wo fie na won so no wo bibi ya ma nhwe enchenchen e bi kura ni da bibi so acha ma badaka 50 bi na da won chen fa ye bi na kache urade say mra wo be fredi adanse nyame nhyiram kwaku ye ntete won kakra na afrefo ni ntimi mbonwuram de wo mnya se kwaku simple ya beda ye nwa o mahene ye wadubuache ono na nam no so opia sa mami mayen okay ono na famu de waye de hu de hunam de waye enua bebia wo bia no wabre wa wo mami ade ne mayen no na ede ni jansu na megidi se wa odo o mahene wadubuache bia no 7 predwa minim se nyankopon nim de ofa so a ode enunti na nam no so ayenso ode ne maye ayete aye kasa na de ti ni Ghana mra na asem na ye ka no say kwa no so no udi hu agro na onim so fa na se wutwa kwa ma be very careful short ya say because cars na na mabobo ya no wan wo ye frɛ wa wakasa kama de ba ye di kan frɛ we say de wo pretend say wonya bɔne bia say ye kura na ye hu say abobo ya ane ye hu enti wo say 4 times na waka no e de be na friend 4 times 2 times no at least no ma bi ho no ma e say wo dodge no ma bi ba ye kan ye na wo so producer di kan frɛ wo ansa na ye frɛ wi enti nke ye frɛ wo na no ansa ye no kre na bia enye saa abobo ya na ye sei na ye kwenim banka hono ko yesa ma ya yirba to the same no wa ye bi nemo yenhwe yenwa ba ma bi no je 10 million na no hwe no ekosi sei edu remember bi wa ye bi de wa je 10 million ekosi sei e de no ye ya mami still nine 7 predras adwen adibu na wuntimi yankwaje hu sika ti asem ne yo 10 million ye sika ketwa adibu wuntimi yankwaje hu sika waje 10 million so behwe ama na nana to ai ba mami ne nan ye hu ide de mo ne ba na ka that's an improvement bi amai die bese se nipa no se ho ne nko ye ba nemum ade sia mo mani kan ko police station asa emrante ne se wonu obi nya se ma di ka fa ne fa wiase wodi ne fa wiase wie ne se hu se nipa na ba fo ma na fa wodi na ba Christom o za ba man o ka cho se o ye se efiasem oraya no make waye bidie e kam ya no se ba bia me de ntia mani age se woni akasa kama bigu ni enkrofo ebu a do be keka kiro no ba woni akasa kama emu ye besa akoso a chairman say sa crutch si aye kan obu okwa na obi twe so obi de bedom ye okra ni me fura blogia je no bebri ntia no adom ye bi at the same time so no wa won so fi se obetima boa ama ne nan ye wa ye bebo odin sa because wa boa yen na ye hwe na mami nan no onfa ne to man perform that na me nhira kwaku agudie Paulina onfa ma de pa bi mpacho o nte ho ne yanko onfa ya asemu my girlfriend come yanko mesre se drum ne bi na se ye kosa ahoyehia na anasa mani ni mu a ye momodin se be report wa ma police because se ka bowa aban asem agudie ma me no nya problem sisi ampacho we ye wadwen kire de police ma police for na no kwaku na nya he ya ma police for emerem ofa edru mre bia e bia obi de na anya ya obi de betimi ayeyi ko se de ma me kana asem o se wo ye kunani again into pese me chewa no police asem na me tia me dwa wo ba ko pe o fa se ne nya bi ni sa awudi ko ya adoji ye awudi ko ya adoji wase asem ye ununu na ansa na wo yi abetum se 2 times na se 2 times na ye de moto ana se ebu ne so ba se elu ebu na menku ebu obi do mpem etin na me ka se ka bi a police for be mu a bi aka meduru ba bi a edre so ahunti mesere se bibi wo ho na eto ye ne a ye momodin se be ma police for ade abam ma mi ka se bi wo se ne kuna wu
wo baba akope hwe se obi kura wone no emfra busua mu no o magye no bye bye ma na busua o mo school dem na maami woda oba no kura na busua we school dem no woda so wo ho na awre hu semu se ya de akoto no awudu waye bi na so onye kosi cousin na wo ka so de baaye no eye obi no de koma na so won fa hwe maami ya maami ti he wo no hwe se de wo si enyinam ne ho a ene ma bi nkoye woni padua nu enan no ya bibi aha ya according to sister wode ne baaye kire se enan no ne ma ye dan enye de enkoye enti e besre ye tiefo ne ahwefo e wo mu se obedidi nanso odidie no ebia obi wa aduro bi a etimi ekuro bi ana se dompe mu a ntamgura we obi ayi mukura ayi friend sembo bani ayi friends Dr. KK bi no oba chire so kura ojini nyina to agunu momra na momebo aye na mami onya na hoto cause ai na asunwie mra wofa Ewrade Nyankopon nhyira o ene agudi aka asem ida nora ho kwaku police father nkia ka asem na yo tie o nkia wi o ka case ni abaya ne se ye call police station no enom ye se me nkɔ doctor me call doctor ne je me tazi me tue na post body moto ma me dia ma wi am pass police dia be hye me ganti me ntwene nkɔ ba bia ko ma ye ntem kura age ono no mum kakra kra me yakuru se kai kwaku koma bro no mo ye ne noso ba bia ma mu ba bi so mami so no ye kan was mami so guy ne kaso ye fa ne nkoji na wo tam ya de ye de mami se da bi ye fa ne nkoji no so ye hwe oyi ade bi wa safety first so ti ase se mama ya me yanhwe na yankumfiri ho ye ne na kasa wate ye ne na kasa wate ndo ba ya ma bibia ko na producer kura kan kam so ne time ade so ye de ye aduma kuru ya na ye se man nko out for we inside or hard ne dodo or hard ne tuma about 0205519319310551931931 for adin trebet ya wapeni anko said ya asem no aka bi dodo ho chai be you free so endi mbacho ko bisa anamwa 05519319310548931931 na yankonko ye ni ma me na prawo wa pra abrante enzo aye ni obetimi o aferi abeka kwan tise ya frɛ no nyame adom Sompa da mo so obesa adane nani empo se be ye ho se nye ho yenim to so fa wode ye soso ne yanko hello okay yey okay breno ko ene dia yere already meja ma polina ene mbavo mo sa ma obi da ba jo so position we de o ti apoza grass one ne ye kaso wa hano ai no we are going to be so big measure so much more until I say ba eji we ni de contract papa masumo kuti because me say monsieur on sa brand of for there the kasa sipo na kaka se bi che ni dili anya se crab no o ni ma me club do fan so ma me e na isha no se bi nyado ba ko no si pe fe ya gi me ni pa so ni ji ni pa ho yes so be se bi already a ifo ti akono Utwana mafufo na maamenshi na tam na hoso bidasi ku Nyankopon chiama Ewrade nhyira won so na ne ma nkoto temfama hello hello yini free so onye serious nyankonkwe hello oh na de no mujina so sai hello yes sir. Hello. Yes sir. Good evening. Good evening sir. Sompa. Ewana we. Kama ina mepelia akatibo. Aka. Producer Unifree so ntam ne yankonko ye no. Me patro fashion designer ne nansa no pam me ne mama me no. Ya frɛ no afa K16 make us owo amakum opposite sofu odifo asale ho no o the message abro so ofa number na mo de maame no o say please I have sent 100 cedi to support the woman enti nyame wo nhyira no pa onyame nhyira no na afa K16 Ewrade nhyira no ne okase hello
Good evening. Good evening. Metacho, Manina from the Nino, Metacho, Yetasa, Abu years of Plagiano. As I say, almost Namu, Parma, Emo ship. It all kinds of mamma, almost you, my sister, and not so Namu. So, Nanya don't say whatever team. Whatever down, check for me to be answered. Hello. Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening, sir. The program is yes, Wofa Lumba. But I need what? The number should be on my number. No, correct. 0243 5858 78 0243 58 58 78. Edini ya comfort bio. We china gradi jwalo to ebedi. Pa o he TV na nnedi kan kora no. O he TV ne dia a production line on nnedi kan 0243 585878. Abana depa. 78 no. Ani 78 twato no. Nyame nshira opa edase. Hello. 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 Hello, good evening, Wofa Lumba. Yes, sir. Me pato phone me me do look apla. Kwapra fo ho ye. Brother Adamu bia ho ye. Tonton ho ne enko. Enyimle so ye de lo Nyankopon asese yi ne da sotia se ne me de di mo frisa na ka na da bodwi. Amen. Papa, juma dia mu die Nyankopon to no boas ne nhira mo pa. Na minia no ha te na ka wo peze ko dan ne de ni des. Wa bere ne ho ase. Akasa wa sunju mo nyame nhira no mo no ho so. Na me so nyame ya adma me so me send mu bi akara me de support me na me. Awurade nhira wo kate no ano aye na awura mfia refie wo wi ase. Why? Hello. Hello. Yeah, hello. Yes, madam. Good evening. Good evening. Awurade aya de na nso e. Okay, mo adwen kire nko. You try to have a more in your foot with a family crying your Kafra. You don't go court to no. Kafra. Kakra be ko akose ama lawyer ni akotwe no fama ma me no why? What is that was no foot to a debia more than my. I'm sure one of them. Na me pacho ya bana emebi onu baby kwada wo hotel na ni ewu pacho no oda so ho na afise emele pam ye be pedi abere why so mo de ndi ana ja ye nheda nam sala ne so ndi uma na ye de abetwum ye nam so de anke be follow up ahunu ba bi ekosie nyina enti emele pam no ye be da sa aye no so back ne ahunu ni akosie why ene de maame na nna mabu ni e wo so Mati yo hello last two callers hello yeah me bajo Asem Mpe Nipa I was Sompa na we me bajo me ka se wa chimda e hof boko de ya maame na ni na ye ne no hello Matthew wo me tie o wo boko eja entie o why me pesa tenya mboa kaka me kuma se mi san ni ska me pesa tenya mboa me san ni ska nyame nhia me so match na nyame moa mpo moa wo ne ya na review ama why hello and then I am more watching I won't when you hello Hello. Yes.
Good day, Wofa Lumba. Yeah, good evening. Good evening. Nyankopa da o ma mo hoye. Ewurade Nyankopa nhyira mu nyina. Onhyira. But dem say mani de na ho brase akasa kakra. And say maame no e mistake o baby. Abla na plan here say odinde ko ji no. So oto no boss ma plan de ko ji anka me say plan anka ko report no ho ma politi fo wie because ko ji on no. Baba onwe ni atia ne say wa abatan bi o kra na asem si no hwe eka eba wo so a. Hello. Hello. Kabana ba me na me say dana ka so de ne ko no report no. Babe. Awie. Aha. Timisramo a ma me na fa ba bi no wa boa plan. Ba Hello. Hello. Antono. Hello. Me boss Majwe. Yeah. Pacho bibia boko de. Boko no okay. Ewrade aya de so mpani wo fani e kire wadwen. Pacho Obalumba ni. Me ana na me ka sei. Obalumba Asem Mpe Nipa ni bita. Well, on back when you know that from 3 years. Oh. Unu sister nkafa endimonhwe na mo support na ne man kotote na ye ma me mfiri ne ya ma ha na mere makwan em ye de ye ko ni si maabo ento yam akaketu bi aka. Hello. Obalumba. Ye. Ka so jare. Pa. Me na mo de adwuma dase. Me kianu Duncan kuma so official taxi ga be na about. Duncan manen ko ne yanko. Yo, we de mo ka ni ano. I am for so ga kra. Na ma me no se do ba ka no. Ya sira yan kan sira obi aso ji ho no. Anya da bi ya do pa ko ngo. And one be was that perception. But don't you get your bound for the house that you see them. You're not sure. You do the cabo and all the year. You can't come medical doctor, money cares, damn you, and some of the people for the apple. So there's a man you. Let's have that there. Let's go back to one venom. And what can I do to Yamisha, Nani a man kotot in Fama Yina. A higher Sompa Asem Mpe Nipa. A Joada Cosinifia de Biayetanase non son a copim a ye ne non do so. Aya ne jadem gidigidi pa mpacho wo ha bi ateti bi mentime ho ase bi afabra na wo fa na pamfo yentena se na yenhwe mane man kotote mfama ye program line no ne gusuo no producers ne be fa na omno atwetwe nkomo kama pa tin line no ba kuna 78 twato ba kuna 93 twato no fa number no twretu ye asem ma na ekina asem beba no afre na niama akwatote ofosuo be ma baby awo bia no Ewrade nhyira mo amutie Ewrade nso 0243 585878 0243 585878 yasanso 0552 095593 0552095593 ofra onsabe kana ne ma kotote dia ma birthday chenjirechi happy birthday to Gloria Yebua inside Asokore Mampong afi nipa o se yenwe show ma no eye Obin Ubed Sompa Ubed Sompa TV esanso frɛ no Okoba Jesse Simprimu o se yenwe show happy birthday mfama onso no wo wani ntini ya no pema o mo wa asem ntino Ewrade Nyankopɔn nhyira mo pa na your number no mpacho so opese oboa maami ya number ne 0243 585878 0243 585878 mpacho Unique Glory Worship Center so for panyini ba betnase muntwa dem ha nyina na mohwe maame ne se de yesi de ne kro producer de se 4 years manenko ko yes demo Unique Glory Worship Center
omo baba betnase kronum nuam no mo Dr. Alex Kwabena Jemfi papa we obo adwuma papa we kura de 9 we ko no ho a obetene tede amount obo adwuma nyame ni pay oye simple ones on pa bodi ni bia wose your friend Dr. Alex Kwabena Jemfi awurade enhira mo no wonka mo da se na ebehia ella makraw ba bia wo bia ba